Bismillahir Rahmanir Rahim. Tolonai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram bái ain bála asó buliyóre. Yiántu ekkán Borma zubanor hóbor. Óti legedde, átiyar dóijje de party, e party adde ULA partyr dui nomboror thaim adde Maundor Borma Sóitor komiti ítara adde, ar Maundor cóoror Kyaulaga hoódde fara yíanor sódor ókkol, ze saindi mani sódor ókkol ítara uddúa Ruáingar dase, dhaidhóñr ókkol, iín bekkúnore iskulor maze bóle e Mog bagi ULA partyr zinnúa elakar dase e thaim asé, íbaye dase mitinor mataiyé. Mitinor mataiyére hoódde fara hísafe foitti farattú Ruáingar lunge mani Ruáingar nojuwan taiyín, taiyáusi, mani ek górottu ezzon. Foittó Ruáingar farattú ek górottu ezzon, ezzon. Fi manne mani hámaká Mog bagir dase, Mog bagir maze gola foribó. Buzón né? Mog bagir maze goliyóre Mog bagir dase átiyar dóra foribó, zimadari adai gora foribó. Baade zodi hoiccá fuain no táke dóile, lunge zodi no táke, hoiccá fuain no táke dóile, ek gór fisé 5 lak tiañr dóre tiañ diya foribó, en hoiyóre, Mog bagi e party adde ULA party dui nomboror thaim hoódde híbaye dase elan goríyore hoói diye hoóiyore decóitta ókkolottu fúinne en hoór. Decóitta ókkole hoói diye en zoriya zana giyé en hoór deri. Nizottú aró legedde aijja Novemboror 2 tarík. Bibinno thaimor maze Kyaulaga hoódde fara yíanor maze asé de, duainna ókkol, sódor ókkol, ar dase Ruáingar dase dhaidhóñr ókkol, ar rastagháte mani ikká ikká añça sañça gorédde endilla manúic ókkol, decóitta ókkol, ítara bekkúnore dase, giyar maze, iskulor maze bóle mataiyé. Matai dola gorí baade miting gorédde, miting goijjé. Miting goijjé de eçe hoódde Ruáingar dase lunge mani Ruáingar nojuwan ókkol Mog bagir maze dase tuáñrattú gola foribó. Mog bagir zimma adai gora foribó. En hoiyóre ó zibá mosóitor komiti asé, íbaye dase hoiyé en hoór. Toi miting íbar maze asé Mog bagir dui nomboror thaim dase íbar maze nize baze uiththé. Mog bagir dui nomboror thaim híba uddúa nize baze uiththé. Miting íbat, e iskulor maze eriya. Te eçe dase ítarar, Mog bagir zibá thaim uiththé híbaye dase tinnán céla loiyóre dase, miting íbar maze dase elan gorí hoiyé bóle. Tinnán corut, tinnán céla loiyóre hoiyé. En hoiyóre uggúa decóittaye MDN News, íbar maze, agency maze zanaiyé en hoódde. Toi Mog bagi dui nomboror, Mog bagi e partyr dui nomboror zimmadar íbaye dase tinnán céla diyé de eçe. Ek nomboror maze farare saf sutura rakón, cóorore, farare, iskulore, rastare, iínore saf sutura rakón, decóitta ókkolor bekkúnor zimmadari. Foóila cúrur maze, tinnán cúrutor maze foóila cúrur cúrut. Ki hoiyé de? Fara, cóor, rastagháth, iskul ókkol, iínore dase saf sutura rakón, decóitta ókkol bekkúnor zimmadari. Zimmadari de hétolla buliyóre, nizor nizor rasta óite, nizor nizor fara óite, iínore dase añára saf goríbolla buli bekkúne dase mili zuliyóre, bekkúnottu mili zuliyóre gorá foribó. Foóila cúrur cúrut. Dui nomboror cúrutor maze Arkanore kakui gorón, Arkanore sóolon. Yián dui nomboror célar bútottu. Arkanore sóolon decóitta ókkolor bekkúnor zimmadari asé. Arkanore hefazot gorón, sóolon, kakui gorón, decóitta ókkol bekkúnor zimmadari. Te bekkúne dase mili zuliyóre, hé, Arkanore sóola foribó, ar ducmon ókkol loiyóre dase añárattu maramari gorá foribó, loça foribó. Arkanore sóolibolla buli añárattu Arkanor bekkúnor zimmadari de tolla añárattu ducmon ókkol loi mukabela gorá foribó. Buijjó né? Ar de asé endilla kola hala ziín golot solot hóbor ókkol uçér, iínoré biccác no za foribó. Hás gorí Arkanor maze de asé ARSA ye, ARSA ye de asé Arkanoré de asé kobza goríbo hoódde endilla golot hóbor híinoré de asé biccác no gorá foribó. Ar military ye de asé arbar Arkanoré kobza goríbo hoódde yá golot hóbor híinoré de asé luwa luwa biccác no zaiyó. Ar ziín mani ducmon ókkol, ducmon ókkoloré añára de asé bekkúne mili zuli de asé ítaralloi añára larái gorí zaiyum, añárar yián zimmadari. Buijjó né? Toi ar e party de asé kobza goijjé de zaga híanoré ar honókiya, ar honó uggúa honókiya honó ducmone híanoré de asé kobza gorí no faribó. Honó hálotor maze híanoré de asé ítara kobza gorí no faribó. Hásaton ARSA loiyóre de asé tuáñra taallukat no raikkó. ARSA zodi tuáñra aiccé de hoói faillé, zoldi añáráre hóbor zanaiba. Yián óilde dui nombor hóbor. Tin nombor aiccé ellar maze hoódde Arkanoré azad goríbolla. Arkanor azadilla buli añára decóitta ókkol eçé Arkanor maze zedún táki, iínor bekkúnor zimmadari asé. Arkanoré azad gorón, Arkanoré hefazot gorón, eçé Arkanor maze táa de í manúic iín bekkúnor hár koumor zimmadari. Ar Ruáingga e zimmadari de tolla, Ruáinggar de asé ziín nojuwan ókkol asé, ítarattú yó añárar fúañti de asé meccí mefi hámaká añárar fúañti mani zimmadari ada gorá foribó. Añárar fúañti tuáñrattú yó sáñt diya foribó. Hás gorí Ruáinggar nojuwan ókkolottú yó. Ek gór no óri, ek gór no óriyoré foittók gór fisé uggúa uggúa Ruáinggar fua hámaká añáráre mani Mog bagir maze gola foribó. Ar zodi nojuwan no táke de óile, juwan fuain no táke de óile, thiañ diya foribó 5 lak thiañr dóre. Táiyo yá. Ar bani cóttu lekédde, morotfua, eçé din Mog bagi golibo. Morotfuar boc de asé 15 bosór óite 45 bosór foijjonto, ei dormiyanor manúic. Ruáingga morotfuain hoiyé de, Ruáingga morotfuain 15 bosór óite 45 bosóror dormiyanor e fuain ín, manúic ín. Maiyafuain ó, maiyafuain 18 bosór óite 35 bosóror dormiyanor maiyafuain ó. Mani ebbar homor maze 45 dinor bútore, hoiyé de hín, 45 dinor bútore de asé añáráttu, ítarattú training or maze uçá foribó. Mog bagir training or maze uçá foribó, ziín order goijjé na. 45 dinor bútore hoiyé de hín foittókor gór ezzon, maiyafuain ó morotfuain ó. Buijjó né? 45 dinor bútore Mog bagir eçé gosá diya foribó, mel gola foribó, ítarare training diya foribó. Toi nicóttu lekédde Moulovi Mosoud. Moulovi Mosoud zennú de asé, ó Mongdor Bor Mosoudor de asé komitir zimmadar. Íba de asé hoódde Rohingyar fuain ókkol. Íbare dala goríyore, iín de asé íbaye hotá iín, íbaye hoódde. Mog bagir maze zimmadari adai gora foribó, en hoódde. Ar de asé ziín Rohingyar de asé óicori ókkol asé, ítara yó de asé Mog bagir fúañti, hé, Mog bagir maze zimmadari adai goríbolla bóliyore, ítara yó bekkúne mili zuli hoódde hotá iín. Ei mitin yó uçiyore hoódde riya. Toi nizottú aró lekédde hondilla, Mog bagi e fati muúmikká zaiyóre ki goríbo hoóde yían de asé añára yó hoói no fari, lekin hámaká tuáñrattú uciyari didde añára, mani nogólile ri, Mog bagi maze zodi nogóle de óile ítara Mog bagi tuáñrare añára ki, tuáñrare ítara ki goré añára hoói no fari. En hoiyóre uciyari diyóre mitinor maze ó mosóitor zimmadar banai diyé de Moulovi Mosoud hoódde íbaye, mani maincóre de asé endilla piya diyóre, cíncok goríyore, dómki diyóre hoiyé. En hoiyóre decóitta uggúa de asé MDN midiyare hoiyé en hoódde. Hotá yían abbar hoói, mitin íbar maze hás gorí Bor Mosóitor zimmadar banai diyé de Moulovi Mosoud hoódde, añáre hámica onora hoódde, e manúic íbare zimmadar banai diyé. Toi híbaye nize baze hoódde hondilla, tuáñrattú Rohingyar fuain, gór fisé ezzon ezzon maiyafuain, morotfuain Mog bagit gola foribó. Zodi no golodde óile Mog bagi ki goré yían añára hoi no fari, etolla tuáñrare agottú lóti uciyari diyóre hoóidde, hámaká Mog bagi dóla foribó. Zimmadari adai gora foribó, Arkanore sómala foribó añárattu. Mog bagi lói mili zuli. Eén hoiyóre Moulovi Mosud hoódde íbaye hoiyé, eén hoódde midiyar maze. E foto nizottu asé de yían maze dekíba yá. Tiyar maze dekódde yá, íba óilde Moulovi Mosud. Hotá buijjó né? Te ei hotá iín de asé hóbor iín age uçí accíl, age de asé endilla deadline diyóre no hoó. Ehón deadline diyé, 45 dinor bútore zendilla hoiyé Mog bagiye order goijjé, endilla bozin manúic maiyafuain morotfuain Mog bagi diya foribó. Zodi no dódde óile Mog bagiye ki goré yían añára hoi no fari, hé, Mog bagir mone zendilla hoó endilla goríbo hoódde. Te Allah hefazot gorouk, hó Rohingya koum ókkol, hemotto buzó, fúno, báfo. Order nama, elan nama de fúinno, Arkanor zominor maze mor báiyain. Age de bana Rohingya ókkol, añárar fúañti sáñt diya foribó en hoóil de. Ehón deadline di félaiye. Mottú hóboror maze uçí aiccé, onorare buzái di, 45 dinor bútore zendilla hoiyé gór fisé ezzon ezzon, maiyafuain morotfuain, Mog bagi diya foribó 45 dinor bútore. Zodi fuain nái de óile 5 lak tiañ dóri tiañ diya foribó. Mog bagir de asé ahéri order, buzón né? Zodi no dódde óile Mog bagiye keén goré añára hoi no fari, en hoi zimmadar banai diyé de, Moulovi Mosud hoódde íba itiya ere hoódde dekór fotor maze asé. Buzón né? Te ehón hotá óilde mor báiyain ki zano né? Mog bagi ókkole tháar faiyé, ítara Arkanor zominor maze tiyai no faribó de yían tháar faiyé. 45 zon enti militariye háwai hámela gorí, Kepur enti 45 zon enti, héçe háwai hámela gorí militariye meçi meçi banai félaiyé. Mog bagi de asé héçe tiyai no farer ar. Asánne hoán cóor de asé militariye kobza gorí félaiyé héçe. Mariyóre meçi banai félaiyé. Buzón né? Tóile Mongdor háni maze macakin eçiye maribó. Mongdor hári to maribó. Héçe de asé thaime thaime plane aiyóre de asé ítara kemera gorí zagói. Location ókkol loi zagói. Hotá buzón né militariye? Undi lóti sáf gorí aiyé dua. Tóile Mog bagi buzí faijjé de Arkanor maze Mog bagi tiyai no faribó. Ehón Mog bagi 45 zon enti de asé daikka aiyóre eçe enti Bangladecot farai no farer. Enti ARSAr átor maze mara hár, ar de asé Bangladecor kule farai félaiyé, Bangladecot dóri féler. Age Bangladecor hókumot age goríba nai. Bangladecor maze aiyóre loi zaito de, tará górot tará zaito de, endilla zaiyo no fare. Tóile moto Mog bagi step loi de honnúa hoi fare né? Rohingyar fuain ókkol, maiyafuain, morotfuain ókkol, tarár militari golai, tarár Mog bagi golai, hé, híinore mondu diyóre marar don. Militari háwai hámela goilleyó Rohingyar híin moribó de, Rohingya Mog bagi híin. Hé, ARSA mailleyó ódde Rohingyar Mog bagi híin moribó de. Buzón né? Mog bagi ehón step íba loiyé de. Buzá zar de eriya. Mog bagi public boni zaiboi. Mog bagi moilleyó ki hoibo de hobar né? Óde iín aiyé ókkol moijjé de. Militari óde aiyé ókkol marer de mani public manúic ókkol mari félai de hoibo. Hálke Mog uggúa public nai. Mog uggúa public nai, maiyafuain, morotfuain, burafuain, gurafuain, bekkún Mog bagi eçe. Eçe honó ki public nai Mog. Mog moille mottor ki hoó? Public maijjé de hoó. Hálke ehón Rohingya Mog ziín lor, Rohingya Mog bagi. Iínore age zaiyóre bekkúnore borgir adár dibo de. Allaye no goró dekíba. Hálot Moge buzí fariyóre Mog bagiye step íba loiyé de. Buzá zar, buijjó né? Baki Allaye hefazot gorouk. Tar baade yó Rohingya dese, decor bútore ai, tái goi de buzí no farer. Buzón né? E buzí faribó hottú eçe Rohingya din murubbi banai diye, inde zalem ókkol. Moloi sábor namor uore, mastor sábor namor uore de asé, tarare de asé zimmadar banai diye, Abu Shorif banai diye, hé, endilla zimmadar banai diye, ín de asé Mog bagi, tún aró Mog bagi. Mog bagi dure ende óile tará bani aner. Buzón né? Hotá hín bekkín Moloi Mosud diyóre hoóat diyo. Mog bagi híyot boóri, dui nombor thaim óiba, dehót kursi boóri diyo. Kiyá ere hotá diyo Mosud. Muúntu dehót din bekkín Mog bagi banai diye de Rohingya Mog bagi ókkol. Rohingya Mog bagi ókkol, zimmadar ókkol, Abu Shorif ókkol. Hotá buzón né? Te hálot, Arkanor hálot de muúmikká aró hóraf baade gom no óibo dekí. Hóraf baade gom óibo de yián dehá no zar. Etolla hoóidde fura Rohingya koumore, ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Nize basi faille, nize basibolla óile laçi suça laibo. Ó Rohingya ókkol, arbar hoóir. Nize basibolla óile laçi suça laibo. Buijjó né? Fitna fasad gorá sári di, ite kella kursi boi faijje, ite kella lidar gorí farer, ite kella moidanor maze asé, añárar agottú Mog bagire mari farer. Endilla hasot goríyore, onora zodi koumore fitna fasad golai dodde óile, koum así dine mari felaibo. Buijjó né? Fitna fasad emikká rakí, Tó bái ókkol, nize basibár loi óile nizor átor maze laçí súça laibo, yián mani loiyo, buijjó né? Allah bekkúnore hefazot gorouk, Rohingya koumore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.